Byenveni. Listwar i dir ki lontan pour kapab ganny en lanmoure, ou ti bezwen al dan lakour, ekri en let avek en plim e al kot paran pour demann lanmen son fiy. Me byensir sa in evolye anmezir ki lemonn byensir in evolye, tou sa bann taktik in evolye. I annan ki'n al apre sa dan pwente kot lekol, anvoy en pti let. E ozordi nou pou ofer ou en lot loportinite, sa i atraver en sit online, si ou pe rod en lanmoure, me selman fodre pa la ou 18 an. E zisteman, ou kapab osi text nou, dir nou ki mannyer ou ti ganny ou lanmoure, si par let, si par pwente, si lo Facebook. E sinon, nou pou ofer ou en lot fason ozordi. Se Betty Mondon ki zwenn nou. Bonzour Betty, konman sa va? Bonzour Barbara, mersi. Mon byen kontan pour la. OK, ou anform pour sa bomaten? Wi, wi, tre byen. Betty, ozordi ou pe donn nou en sit pour bann dimoun ki pe rod lanmoure, Bouldou. Byensir, lontan nou ti napa bann sit. Manmi, ou ti ganny ou lanmoure ou? Mon krwar fason old fashion, marse, pe al lanmes. Ay, ay, ay. Pe al lanmes Cascade, e la, bon, se, mon dir bonzour, sak fwa pe al lanmes, bonzour, bonzour, ziska finalman konmans koze koumsa. Pwente. Pwente la, e la, wi, so in konmans koumsa. E parey ou'n dir, i annan bokou dimoun parey i zwenn lo Facebook. Annefe, annan, ou mazinen, menm mon annan fanmir ki zot in zwenn zot partner lo Facebook, prezan, war, i fasinan. E mon dir koumsa Facebook, konmsi i pa platform ideal pour dimoun zwenn. Akoz Facebook, anler i en platform ki pour dimoun konekte, fanmir, zanmi, biznes. Prezan pa tou dimoun ki anvi pe dir ou, "Hi, how are you? You look nice." Ou pe chat ek ou la, ou get dan ou conversation box, dan ou Messenger, i fer 3 an, 4 an, menm dimoun i ankor pe anvoy ou en hi, hi, ou pa'n zanmen reponn li ziska la. So, pa tou dimoun ki anvi sa kalite latraksyon. E mon mazinen Bouldou i sa platform ideal kot byensir dimoun i konmans kontakte ou, konmans chat ek ou, ou ekspekte, akoz nou tou nou la pour menm rezon. Be, Betty, konmsi kwa, ou'n santi en pti problenm lo kote, konmsi koze pour en bon lanmoure Sesel, so, se sa ki'n fer vin ek sa lide, oubyen ki lide par deryer? OK, well, lide par deryer, premyerman, antreprenarya. Annan, ou pe mazinen, ki biznes ki mwan mon kapab fer? Kwa ki mwan mon passionate about, ki mon kapab kontinyen pourswiv li, fer sir mon met li etabli, fer li mars byen, ki kapab enteres dimoun, ki petet i nouvo, napa en market pour li, ki nou kapab devlope, oubyen petet i annan en market, selman nou pa ankor tap into. So, lespri in vin koumsa, lo kwa ki mwan mon passionate about pour mwan fer. E travay ek Telesesel, annan en talk show parey ou menm, kan ou koz ek dimoun, bokou dimoun, bann topik ki leve dan relasyon. Annan kan ou pe al dan laliny zanfan, me nou pe elve zanfan, bann best practices, toultan i tonm lo sa relasyon. Me mon partner li ki meyer, i pa fer nanryen, e tou, mwan mon tousel. Konmsi toultan nou viz ver annan en bon, meyer relasyon. Prezan toultan nou war nou pe koz bann best practices pour nou kapab annan en pli meyer relasyon, pour nou kapab pli ere, savedir, wi. OK. E vreman ki, konmsi letan ou'n asize, ou'n fer sa refleksyon, kan ki ou'n dir, be OK, mon krwar in ler pour nou vin avek sa sit Bouldou, konmsi in pran ou bokou letan, konmsi ou menm apre bann meeting ek bann dimoun, dan bann talk show kot relasyon in vini, konmsi kwa vreman, finalman, ki'n fer ou dir, OK, ma sey sa enn la? En lide, premyerman, napa Sesel, prezan ou dir, ti ava bon lide, keksoz nouvo. Apre lot, me mon konmanse fer en an deza, depi COVID lannen pase, ler ti arive, kot ti annan premye lockdown, kot prezan ou mazinen dimoun pa pe groupe, pa pe al out, nou pe servi plis medya sosyal, more than ever, mon mazinen annan letan ti annan resers lo lefe medya sosyal lo lasante dimoun. Konmsi dimoun petet nou pa pe zwe plis deor, pa pe interakte face to face, fizik, e dimoun pe plis lo, parey manrmay, lefe ki annan lo zot, lavi sosyal. Me suddenly, nou tou nou'n met sa out of the window e nou tou nou pe revert back to internet pour nou kapab konekte ansanm. E Sesel osi pa'n eparnye avek sa pandemik, ki prezan nou war dimoun, bann ti abitye al dan bar, ki ti zwenn kanmarad dan en reunion, en parti, prezan pa pe ganny sa sans fer li. So, mon krwar lide deryer sa se donn dimoun sa sans pour kapab still zwenn, rod latraksyon e romance, e konmans date online. Wi. Ekoute, sa i pou zis, i pou en apps ki mannyer i pou ete, konmsi, eksplik nou byen. Wi, an se moman i en website li. www.bouldou.sc. Yes, i annan bann features ki nou anvi lanse apre, parey son app pour follow. E internet avek ou telefonn, ou laptop, i annan bann smart, i annan bann cookies, kot once, wi, en website, but once ou log in, apre ou fer remember login details, e ou pa pou vreman al retip sa website long, donk ou konmans tip en bout, in fini donn ou paz, e ou register, ou kontinyen chat koumsa. So, bann added features, i annan bann gifts ladan kot dimoun i kapab purchase, i annan bann credits, si ou anvi fer ou paz pli popiler, pour ler Betty pe ale, pe al rod en dimoun, mon fini war ou profil i vin enn bann premye. So tousala i bann add-on credits ki ou kapab aste pour ou kapab vin pli popiler. E selman normalman i free pour tou user pour login, pour register e pour konmans servi li. Savedir sa dimoun ki li i al lo sa site li, savedir li ki pe al rod son zonm oubyen son fanm oubyen son lanmoure. Wi, la la. E la, sa dimoun i pe antre dan website pour li al rod en bouldouk, wi. E ler i pe register, i pou rankontre li de foto, apre in fini met tou son lenformasyon, son date of birth, i annan de portre ki pou bezwen upload. Sa i en sekirite, en mezir sekirite, apre en fason pour nou kapab garanti ki ou en Seselwa an se moman la. Apre nou ava evalye mannyer i ete, apre mannyer nou kapab aziste. Selman la, an se moman, nou annan sa two photo identification process, kot mwan konman en user, mon met mon portre, en headshot, en recent portre mon lekor. Apre lot slot, mon met mon ID oubyen mon paspor. Mon konnen prezan sa i en Seselwa. Prezan mon kapab, konman admin, e nou lezot group osi, bann lezot admin i kapab add sa dimoun. Byensir, si i pa la ou 18 an. Prezan la, once in, you are in, apre ou kapab konmans find ou bann match. Ler ou fini, byensir, al create ou profile, ki ou bann interest. Savedir, enn fwa ki en dimoun in antre lo sa site, in fini fer antre tou son bann description, then la i ganny added, konmsi ganny added konman en dimoun ki pe rod en bouldouk? Wi, akoz otomatikman ou portre, ou avatar icon i la, parmi tou lezot, e ou tou bann match, fer konmsi ou dir ou en Christian, ou hobby, ou kontan sport, oubyen bann diferan hobby, prezan, otomatikman website i rod ou match. Dimoun ki annan menm lentere ek ou, ki annan menm hobbies, menm, ou kapab ogmant ou bann interest, ou profil, met keksoz en pe pli spesifik, oubyen en pti pe pli vague, e ou ganny plis opsyon, i depandan kwa ki ou anvi. So, ou kapab add, edit ou profil as and when ou anvi osi, retir serten keksoz, met serten keksoz. Se vreman ankouraz dimoun pour met en description. I annan en bout lo konmansman, i dir, "Describe yourself." Apre, kwa ki ou anvi. Konnen, mwan, mon en dimoun ki kontan trankilite, mon pe rod en dimoun ki petet nou kapab al out ansanm, ki kontan zanfan, ki, ou mete kwa ki ou anvi right from the start, ki petet dimoun osi ki pe view profile i war, i dir, "Ok, sa enn petet pa pour mwan." Prezan ou kapab dislike sa dimoun. Sa dimoun pa pou konnen ou dislike li osi. Selman ou lo ou profil, mon dislike James, mon pa anvi James, James petet i anvi bann adventure, al marse. Mon dislike lot, oubyen mon war i hot. I annan en opsyon, akoz petet dimoun i hot tou. So, i al dan ou opsyon hot. So, ou kapab revert back al gete dan sa lalis hot, lekel ki ou'n dir hot, konmans chat ek li, "Hi, how are you?" koumsa. Wi. So, i annan en ta loportinite lo la, e parey ou dir, dimoun ki single, menm dimoun ki dan en relasyon, oubyen ki'n marye, mwan, mon pou ankouraz tou dimoun par lao 18 an pour vin lo bouldouk. Konmsi ki nou napa okenn tabou pour dir, "Ah, sa enn in marye, selman i lo bouldouk." Akoz nou menm annan bann blogs, bann forum, kot dimoun i kapab interakte avek kanmarad, bann topik parey eski cheating i en keksoz ki normal dan en relasyon, par en legzanp. E dimoun nou kapab share lopinyon, chat koumsa, e menm nou annan en sikolog ki pou lo website osi, e en add-on feature kot ou kapab purchase pour ou kapab ganny sa interaksyon avek li, pa bokou larzan, i en keksoz ki nou ankor dan diskisyon avek li, kot prezan ou demann li, mwan, mon partner, kwa anonim, mwan, mon partner, nou annan sepa 5 an ansanm, nou pas dan tel difikilte, prezan li i donn ou en konsey. Prezan vreman mon pou advise dimoun ki single, dimoun ki dan en relasyon, pour vin lo bouldouk e servi lezot sa bann features. Menm bann gifts, bann kado, bann keksoz ki pou, anmezir nou ale, byensir, avek sa website, nou pou update li, nou pou met tou sa bann lenformasyon an plis lo la, nou pou annan bann kado, nou annan bann zanno, annan en fiy ki fer bann zanno orizinal bouldouk pour mwan. So, tousala nou kapab annan en platform pour li. Menm bann dimoun ki annan biznes, i anvi advertise ek nou, voucher for two, pour en dinner, en lunch, en biznes ki zot annan, zot kapab pran kontak avek nou e osi feature lo la. Be i peye pour antre lo sa site, oubyen donn nou bann detay konmsi si i annan okenn peyman, ki bann feature ki ou bezwen peye, apepre konbyen ou bezwen peye? Ok. Pour anrezistre la, i free of charge pour tou dimoun. Dimoun i antre, zis ou bezwen esper admin aprouv ou profil. Admin si pa'n aprouve, petet go back, gete si ou portre i dapre terms and conditions parey nou dir, fodre ou montre nou laprev ki ou en Seselwa, parey nou dir sa portre recent avek en portre parey ou ID oubyen ou paspor. E dimoun pa bezwen per ki zot pe montre zot lenformasyon prive, akoz once ki admin in aprouv ou, admin osi napa okenn akse avek sa anymore. Konmsi ou'n fini aprouve, you are in. Napa akse avek ou portre, ou paspor, lenformasyon ID. Apre la ou a create ou profil, kot menm ou antre ou nimero telefonn, ou email address, ki lezot user napa akse avek ou email address, avek ou nimero telefonn. Sa nimero telefonn pour ganny SMS atraver website pour dir ou la ou'n ganny en nouvo dimoun in anvoy ou en mesaz oubyen bann pti alert, parey ou'n perdi ou password, par egzanp, ou ganny ou password, ou ganny en text pour kapab met sa nimero kod pour kapab reganny, refer en nouvo password, koumsa. So, peyman, napa peyman as such. Si sa user li i satisfe avek servis ki i annan, i lo basic, i lo standard, i pe war son match, i pe chat, i ok. Me si i anvi vin en pro, i anvi vin pli popiler, i anvi aste gifts, i anvi boost up son profil, la prezan i fer peyman bann credits. E credits i annan ziska 25 roupi, ou ganny ou 500 a 1000 credits, e pour boost up ou lekor, i pa pran bokou credits osi. So, 25 roupi minimum, nou ale koumsa 100 roupi, 250, bann pti pri koumsa. Akoz nou anvi fer li user friendly, avek lespri met bann gifts. Par egzanp, si ou anvi aste en zanno, i annan son dimoun ki pe manufacture li, so sa i pa en fund ki pou vin pour Bouldu, i en fund ki pou al pour sa dimoun. Petet Bouldu i a ganny en komisyon lo la. So la, i annan son pri ki sa provider in mete lo la, ki i diferan. Wi. E i annan dimoun i ti demande osi si sa Bouldu i pour zis bann heterosexual. Ok, so sa i en gran diskisyon, en diskisyon depi ziska yer swar. Nou annan en diskisyon ki'n ale pour en an, akoz i en opsyon ki nou'n disable pour le moman. Pour le moman nou'n disable li akoz tim mon pe travay avek, nou'n argimante, nou'n diskit bokou lo la. Apre, parey bann ka bann dimoun osi ki'n marye pour vin lo la. Parey mon'n marye, be selman mon opsyon, mon bezwen still selekte female looking for male pour mon petet antre ladan. Selman i en keksoz ki nou ankor pe diskit lo la, nou pa'n exclude sa group dimoun, nou fer sir konmsi nou pou interact ek tou dimoun. Parey bann lezot features, bann lezot keksoz ki pou vin dan lefitir, sa i osi en opsyon ki nou pou bezwen konsidere pli tar. Nou anvi fer en survey. Parey la sa soft launch ki nou pe fer ozordi apartir midi, se akoz nou deza pe teste avek serten users, en 15, en ventenn user, back and forth, mannyer Messenger pe ale, mannyer ou anvoy bann gifs, anvoy bann pti portre, gete si tou keksoz pe mars byen. So nou pe fer test pour dernyen de trwa semenn la. Me selman ler ou lans li osi, keep it the real thing avek dimoun, nou pli kapab ganny pli bon data lo ki mannyer pe deroule, ki mannyer sa website pe fonksyonnen, kwa ki nou kapab amelyore, eski i pe crash, annan en serten, so nou ankor pe travay lo la, e sa i osi, sa group dimoun, nou pa'n bliy zot, nou pou byensir konsider zot dan bann upgrades ki nou pou fer. Me ki mannyer zot pran kontrol pour asire ki dimoun pa vin avek en fake profile? Ok, so la, sa verification process lo konmansman, kot ou met ou de portre la, i en fason pour nou konnen nou pe kontrol bann hacks oubyen bann fake accounts, akoz nou pa anvi fake accounts. E menm dimoun ki pe vini, ler in fini ganny verified, in fini antre, nou konnen wi, el dimoun legit, Barbara Hoareau, nou konnen, apre Sesel i pti, mon konnen Barbara Hoareau osi Sesel, mon konnen mon fini war ou portre, ou'n fini met ou lenformasyon, ou'n fini antre, ou'n fini ganny aksepte. E la ou kapab edit ou portre, tir, oubyen ou kapab donn ou account en lot dimoun tou, kot li prezan i servi sa konman fer bann aktivite ki pa relevant avek obzektif Bouldu, fer ou krwar se pa en Ameriken, se pa tel dimoun ki bezwen larzan, anvoy li, se pa konbyen mil dolar, apre i a vin, konmsi nou anvi evite sa. So, users i kapab block, i kapab zot menm block sa bann account oubyen report to admin. E menm nou met lanfaz, nou diskite, annan bokou diskisyon lo bann diferan senaryo ki kapab arive, menm dan bann resers ki nou'n fer lo bann website enternasyonal ki'n arive, kot menm bann predators i prey lo bann zenn dimoun oubyen bann lezot dimoun. Sa i en fason, be lot kote i dir, en msye 55 an, i fer krwar li annan 18 an, i pe konmans chat ek bann zenn, pe rod bann matches, bann zenn manrmay, ki finalman ler dimoun i zwenn, zot war be pa li sa portre, pa li sa dimoun. So, i annan tou sa bann keksoz dezonner ki nou swete pa arive, e si pe arive, fodre nou pran le konsekans avek, nou pou mail lapolis, users i fer nou konnen, akoz nou annan tou detay dimoun, nou pran son non, son email address, son mobile number, si i mete, oubyen nou pou ankouraz li pour mete, son IP address, kot nou kapab, lapolis, byensir, atraver Cable and Wireless, Airtel, zot kapab konnen kote sa dimoun i ete. E pran plis aksyon, wi. So, savedir, fodre en dimoun i annan strikteman par lao 18 an pour li ganny akse avek sa sit Bouldu. So, savedir, par egzanp, nou'n vwar dan lepase kot bann zenn fi, zenn garson in ganny, konmsi, kouyonnen avek bann adilt, apre ganny abize. Ou promet nou ki sa enn site, pandan kontrol ki sa pa pou, otan ki posib, pa pou arive. Ala, otan ki posib. Akoz mon pa kapab promet li, parey ou dir, otan ki posib, nou pou sey nou mye, bann sekirite ki nou annan an plas, nou admin i alert full time, parey la nou dir, nou pou lans midi, akoz parey la mon la bomaten, lot admin, mon konnen pe travel atraver bato, so nou anvi ki nou la, nou alert, kalite, lekel sa bann dimoun ki nou pe aprouv lo website, ki lenformasyon zot in donnen, menm i annan bann mesaz ki mon devise from admin pour kapab ankouraz dimoun, be la ou, sa portre ki ou'n mete, i en portre ki, pa en portre Superman, i pa vreman relevan pour si ou, pour purpose sa website, fodre ou met ou vre portre pour dimoun konnen lekel ou. So nou donn li serten dele letan pour li kapab sanz son portre, pour li kapab amend. Sinon nou pou bezwen retir son profil, akoz fodre ou pe vin an vre. I annan sans pour kapab met ou username, kapab met, parey mon username, baby123, me selman ou vre non, ou vre lenformasyon ou bezwen Ou portre fodre i annan, konmsi ou pa kapab vin avek en non, apre dizon avek en portre en roz, napa ki li. La i la. Selman anvi konnen ou vre portre, en portre ki resan, ki montre mwan konmsi, OK, vre, la i la sa dimoun. Apre mon war, ou met ou detay, ou seve i nwar, ou lizye i gri, so tou bann detay osi ki ou mete mon war ki vre dan ou portre. So nou sey nou mye pour nou evit annan sa bann kalite latak koumsa bann fake osi. Selman otan ki annan nou, fodre zot report oubyen users i menm li block, oubyen report ki nou kapab anmenn en pe pli devan. Me Betty, byensir, nou pa pou kapab anpese pandan bann aksyonner ki pou le vin lo sa site pour vin vey zaksyon. Ou pa pou kapab anpese sa enn, non? Wi, alor pou toultan annan fason ki dimoun pou bat sistenm, pou antre, pour vin veye, oubyen dimoun pou, kanmenm li annan en profil, i pa en profil pour li vin rod en match, me zis pour li gete ki lezot pe fer. Selman i annan en limit kot, si ou en female looking for male, ou pou ganny zis bann opsyon bann male, ou pa pou war okenn lezot female. Si ou en female looking for male, ou pou war vice versa. Konmsi si ou en male looking for male, ou pou war zis. So, ou pa pou vreman vwar zaksyon lezot ki pe arive, unless ou create de account, en male, en female, fer krwar pour zis vwar ki pe arive. Me selman nou admin nou pou bezwen pick up lo IP address, lo si menm figir, si menm NIN ki pe come forward, oubyen ki'n arive ek ou lot account ki la ou pe create en lot. So nou pou bezwen vreman, vreman vizilan. Selman mon konnen pou toultan annan bann bat sistenm e sa, bezwen met pare pour deal avek. Akoz ou pe fer li strikteman zis pour Seselwa, lefet ki nou konnen Sesel i annan en ta etranze ki travay Sesel? Wi. Parski konmsi petet les sa opsyon dir pour en dimoun ki pe reste oubyen pe viv Sesel? OK, sa i en bon kestyon. Petet nou ava konsider li dan nou bann review, apre serten de trwa semenn, de mwan, kwa ki nou kapab upgrade, oubyen ouver en pe plis laport, par egzanp, bann dimoun ki pa zis heterosexual, osi bann Seselwa, dimoun ki Sesel, selman pa Seselwa, pe travay Sesel, me zot in la en ta lannen. Nou kapab konsider li ler nou pe fer review, wi, nou fer feedback, nou fer survey, nou a gete ki bann lenformasyon dimoun i donn nou pour nou kapab ouver sa laport. Selman pour lenstan, strikteman pour Seselwa, ki swa sa Seselwa pe viv Lanmerik, pe viv Ostrali, pe viv dan Lenn, selman en Seselwa i kapab antre lo sa site. La i la. Si ou en Seselwa, ou kapab montre nou en laprev ki ou en Seselwa, petet pa en portre, en lans, parey en swayal, me selman serten laprev, paspor, NIN, ki ou en Seselwa, ou par lao 18 an, ou ganny aprouve, wi. Betty, konbyen tan in pran pour fer sa site konmsi vin en realite? I annan en an, en an, baba, nou pe travay lo la, be selman nou ti pe slack, e apre dir ou dernyen de trwa semenn ki akoz prezan nou'n met en dat deadline, le 17 Me, konnen ki lazournen telekominikasyon, Information and Society Day, sa i en dat ideal pour nou kapab lanse, prezan annou travay ver li. Akoz avek sa bann, enn de semi-lockdown, travay, zanfan pa lekol, so nou tou ki pe travay lo la, nou'n slack en pe, be selman pour get keksoz going, anler mon koz ek dimoun. Parey mon koz ek mon very good friend ki i feature lo homepage sa website, Sandra. So ler mon pou koz ek li pour dir li, sa annan lide fer sa, prezan li pou pous ou. Konnen, pour pous ou dir, be akoz, wi, dekaze, fer li, bon lide. Prezan ler ou koz ek dimoun ki ankouraz ou, e se ki prezan, waw, mon bezwen fer li, savedir, konman fini put it out there ki mon anvi fer sa. Tandis si mon ti kit sa lide pour mwan menm, mon krwar i pa ti pou bouze. So, ler mon konfye en dimoun, i kapab pous mwan pour dir, be wi, ou kapab fer li, pour bon lide, kan met sa, met sa. Konmsi i kapab ouver laport, fer ou war en pe plis. Be msye ki dir ou, i kontan? Li osi, in tann mon pe koz, koz lo la, koumsa, me selman i pa tro invested ladan. Zis i tann mon pe koz bouldou, be war mon pe zoom in avek mon IT team, pe koze. Mon dir li, tyonbo manman, yer kou mon pe koz, mon annan en konversasyon la. I konnen ki mon pe fer, me selman i pa tro invested ladan li. Li, sa ki mon anvi fer, i fer ou zafer. Be selman, sa konponan pwente la, i pou still reste dan bouldou konmsi ou le still, ki petet bann dimoun ki vini still, konmsi koze konn, kanmarad fer en pti pwente online. Wi. Apre nou zwenn en pti pwente dan restoran, kwa. La, i la. Baba, ou'n fini ganny li. Wi, konmsi nou anvi met lanfaz lo la, met lanfaz lo annou pwente, annou pwente, sirtou bann problenm relasyon, parey ler dimoun, parey bann progranm ki ou fer dimoun i koz lo la. Akoz dimoun pa donn letan pour zot konn kanmarad avan zot anmenn relasyon pli lwen. Konmsi, anyway, zot parey dan seks oubyen dan bann atraksyon fizik, dan pas pour nou vreman koze. Ou konnen, a, ok, ou ki ou kontan fer, ok, ou kot ou ti lekol, mwan osi mon kontan. Annou konn kanmarad, konn kot ou sorti, ki ou fanmir, plis letan frekant kanmarad. Prezan, fer li online. La avek parey ou'n dir, nouvo fason fer, digital, annou fer li online, annou chat, annou konn kanmarad. E avek lespri, met lanfaz lo dimoun, fodre nou onnet osi. Akoz ler nou koumsa an personn, annan ler ou lir body language sa dimoun, son fason koze, ou kapab dir si en dimoun ki real oubyen si i fake, me selman ler i online, en dimoun i kapab pe kasyet en ta keksoz. So nou bezwen be very careful e dan nou sans diferan opsyon, ou kapab pe chat ek diferan dimoun alafwa, keksoz ki petet ou pa ti pou fer fizikman. Mon ti pe al avek parey Dominique, mon bezwen al zis ek Dominique, taler war Dominique pas ek James, pas ek dimoun pour donn mwan kalite tit. Be ler mon online, mon pe date, mon kapab date Dominique, James, Barthélemy, nenport kwa ki ou anvi, e donn ou lekor sa sans pour vreman se ou dan menm, wi, wi. Anfen, pe pite en fwa konnen lekel ki bon. Wi. Me normalman, bann site online, aletranze, bokou i annan sa konponan peye konmsi. Petet pour li konpletman diferan, be ki mannyer pour fer en reveni konmsi? Akoz mon konnen, Sesel la mannyer lavi i ete, nou tou nou rod en fason pour ganny en pti morso an plis, so nou dipen, si ou ganny en pti konfitir, bon, si ou ganny diben, i pli bon menm. Ou konpran? Be konmsi, napa en fason pour fer en reveni avek sa? Ok, so, wi, la se moman totalman free, akoz parey mon dir sa soft launch la, nou ankor still dan, like, final testing phase, kot nou anvi real people lo la, vre enteraksyon, e konnen ki bann keksoz, ki bann glitch ki pe arive, users raporte, ki nou kapab aranze, ki pli tar nou ava lans tou bann lezot features son app, e kontinyen upgrade li, fer li vin pli meyer posib. E hopefully, nou pe espere ki nou ganny enn, kote adverts, bann biznes i ava vin ver nou, selman nou pa pe rely lo la 100%. Dezyenm, si nou platform i sitan popiler ek bann users ki zot kapab aste sa bann credits e sa bann gifts, kanmenm en pti 25, en pti 50, be ler ou annan ou, par egzanp, 3000 user, en pti 25 i fer en pti diferans. So nou kapab kontinyen mentenir nou platform, azout plis features, kapab pey mon bann IT team osi, konmsi nou bann graphic designing, nou bann piblisite, so i kapab kouver tou sa bann cost. Selman la pour le moman, akoz nou konmans koumsa, avek sa bann basic e bann standard features lo la, nou anvi kit li totalman free, byensir, i annan sa bann enn de credits, enn de feature lo la, ziska pli tar. So nou a konmans dousman. Zot annan kontrol lo kalite langaz ki osi ganny itilize lo sa sit? Wi, langaz ki parey en user i servi lo son profil. Parey i kapab met son profil an Kreol, i tip son profil an Kreol si i anvi, se pa si i pe servi parey bann mo vilger. La prezan nou konman admin, nou pou tap li, nou pou tous li pou dir li non, la i annan en mo vilger, fodre ou sanze, sinon nou pou bezwen pran aksyon parey menm blok ou profil net. Bann portre ki vilger, ki endesan, tousala i dan nou terms and conditions. Fer sir ki napa sa bann keksoz, nou ki dir prop, nou tou nou la pour nou zwenn en dimoun pour nou date. Si ou pa kontan mwan, zis dislike mwan, move on to other one. Konmsa nou pa vreman vin vilger, maltret kanmarad, oubyen vin endesan. So nou pe esey met lanfaz lo la. Selman i tou lo, ler nou pou ale, nou pou bezwen averti li oubyen blok li. Savedir, tan ou al lo la, si ou war en dimoun ki ou kontan, ou chat, si ou pa kontan, ou dislike li. Se non, mon pa kontan li, wi, mon pa anvi okenn relasyon, okenn kominikasyon, so dislike ou move on. La, ou dislike ou move on to other ones, ou gete kwa ki ou kapab annan konversasyon avek lezot, kontinyen mentenir konversasyon, ou espere dimoun i kontinyen konverse pour bokou peryod letan avan zot deside zwenn petet fizikman. Vreman konmsi exhaust sa dating option avan. Pwente, pwente lo boul dwa kantite letan avan nou deside al zwenn an personn, wi. Be pa pou met problenm dan bann relasyon la, petet bann ki en pti pe latet anler, pou al en kou lo boul dwa, pa gete lekel ki available, lekel ki Wi, i gou riye, selman wi, ou mazinen, menm weekend la, ti annan press release ki nou today in release sa lartik kot dimoun prezan konmans share partou lo WhatsApp. Me sa pa pou met plis problenm dan nou relasyon, deza Facebook lo li menm, se en gro problenm, dimoun dir, msye, madanm, lager ki ou fer, ou tir msye dan mon inbox, osi tou sa bann keksoz koumsa. E mon mazinen pou annan, i malere, selman nou pe met ater ki bann risk, ki bann factors ki kapab arive, nou fini mazinen i kapab, parey bann hacks, nou osi mazinen i kapab annan sa bann keksoz koumsa. Kan nou dir, prezan nou bezwen nou fer marketing, fer mesaz sorti byen for, vin onnet, dimoun ki'n marye, ou kapab vin lo la, ou kapab vin lo la, se gete lekel ki la, si ou anvi, apre servi bann forums, bann platform, aste bann gifts, bann credit, si ou anvi, pa servi bann, konnen, al dan bann forums, partaz lenformasyon, oubyen ou ek ou madanm, msye ek madanm i kapab al lo la, zis pour nou chat, chat ansanm, parey nou ti pou chat lo WhatsApp, SMS, nou osi lo boul dwa pour nou chat ansanm, mon anvoy ou en pti fler, ou anvoy mwan en pti keksoz, konmsi nou kapab menm lo la konman en partner. Wi. Selman pa pou al, si ou deza annan en relasyon, tenir ou dan ou relasyon, pa sa ou dan lot, ou fer dezyenm, trwazyenm, lo boul dwa, les bann ki napa gannyen. Wi, la, akoz nou lanfaz se pour sa bann dimoun ki single. Akoz bann dimoun ki single, sirtou la ek sa letan COVID, zot napa loportinite pour vreman al zwenn lezot dimoun. Apre ou pa pe vreman kapab al lo Facebook, ou dir zot sa i nice, mon a chat ek li, taler i ava blok ou, oubyen i a fer ou kanmi. Tandis ki si sa dimoun i la lo boul dwa, savedir i osi pe rod en partner la, prezan ou kapab reach out ek li pour dir li hi. Ou pa pou kanmi, prezan pa dir li hi. Akoz ou konnen si i la lo boul dwa, i osi i pe rod bann match, i pe rod en dimoun pour li chat avek koumsa. So, wi, so, mon ankouraz dimoun ki deza dan relasyon ki serye, tenir ou laba, konmsi kit sa loportinite pour plis dimoun ki single. Pa kale tou menm. La e la. E mon anvi azoute, Barbara, konmsi dimoun, par egzanp, responsabilite dimoun online osi, pour zot kapab tread carefully. Pli boner non, me bann labi ki kapab arive, konmsi taler dimoun i a blanm management boul dwa. Akoz lo boul dwa ki mon sa dimoun ti vin maltret mwan, oubyen apre ti mars deryer mwan dan travay, i ti war mwan lo boul dwa, prezan i pa le les mwan trankil. Be i parey nenport ki sitiasyon dan lavi, ou kapab zwenn en dimoun ki'n infatuated ek ou, i pou kontinyen fatig ou, ziska ler ou al raport li kot lapolis, oubyen ou kontinyen fer bann prosedir pour li donn ou en lape. So sa i antyerman ou responsabilite. Nou, nou averti ou bann danze ki nou mazinen, ki nou fer resers ki kapab annan. Me selman nou pa kapab lizye partou pour nou blok tou, nou pou sey nou mye. Me selman otan ki posib, dimoun be aware, pran ka ler zot online. E bout pli enteresan osi, Betty, ki ozordi pe ganny komemore, lanse le 17 Me, a lokazyon Lazournen Mondyal Telekominikasyon ek Lenformasyon. Akoz ou'n swazir sa zour? Well, annefe, mon ti pe rod en zour ki relevan pour lans en website, parey. Valentine's Day, non? Wi, mon ti mazinen, mon dir Valentine's Day i lwen laba. Deza nou'n mank sa enn ki'n pase. So, mon dir sa enn i lwen. So, ki nou fer, nou a fer soft launch, nou a zis lans li, les dimoun get on it, gete mannyer ki zot leksperyans, mannyer i ete, kot zot fer bann rekomandasyon, kwa ki nou kapab aranze. Apre, down the line, petet mon pa konnen si Valentine's Day still ankor lwen, nou a kapab fer proper launch e avek tou bann lezot added features ki nou anvi deza lo la. E sa lazournen, mon ti fer kontak avek ICT pour demann zot, byensir, zot napa okenn levennman ki zot pe fer pour sa lazournen Telecommunication and Information Society Day, e zot dir, byensir, COVID, zot pa pe vreman fer okenn aktivite. Menm kot NISTI, mon pran lenformasyon, fer konnen ki annan sa website, e zot osi, zot parey ICT, zot pa pe fer okenn aktivite. Selman mon ganny en koze, advice, e lo bann lalwa ki annan, lalwa ki pe vini osi, ki kapab ede, parey en Cybercrime Act avek en Data Protection Act, mon krwar ki ICT pe travay lo la, ki pou sorti. Selman mon krwar i pa pou afekte website as such, akoz i pa pou regulate content, dapre konpran, i pou petet napa en pti azisteman dan nou terms and conditions, oubyen pour sa user, ler ou online, ki ou responsabilite, mon krwar pou annan petet plis lanfaz lo la. OK. E savedir pour nou terminen, Betty, en dernyen pti konsey pour bann dimoun ki servi, ki pe mazinen ozordi al, savedir si zot type buldu.sc, zot antre lo la, zot fer tou zot bann zafer, zot fer antre, si ou pe rod en msye, si ou pe rod en madanm, ou pou met tou bann detay, ozordi zot konmans fonksyonnen. Ki petet ankor en dernyen konsey enportan ki ou mazinen merit pase avek ou bann kliyan ki pou byento servi Buldu? OK, so mesaz se vin onnet, vin onnet, met ou portre pour ou menm, met ou lenformasyon ki vre, ou lenformasyon ki korek, e zwenn diferan dimoun. Si ou pa dakor avek enn, ou move on to the other one. Pa vin ek lespri nou pe vin fer bann fake zis pour nou vin vey aksyon, akoz i pa sa landrwa pour ou. La i landrwa pour dimoun ki vreman dan sa bezwen. Akoz i annan bezwen. Akoz mon mazin bann letan, ler buy and sell, ler ou ti gete sa print paper la, mon deza war dimoun mete "Looking for a lady, must be not more than 75 kilos." Sa nou ti riye, ti gou riye, me selman mon trouve ki annan sa bezwen, e sa dimoun pe met bann detay fix, kwa ki i pe rode dan en dimoun. I pe rode en dimoun ki pa gro, ki serten laz, akoz li, i bezwen partner dan sa, sa i son lentere, sa ki i anvi. E Buldu i pour sa bann group dimoun koumsa, bann dimoun ki bezwen partner, ki pe rod en partner, e ki pa kanmi pour met zot lekor out there pour dir, ou anvi chat ek mwan, ou anvi, I want to get to know you, ou anvi konmsi nou konmans koz ansanm. So, sa i pour sa group dimoun. E pour le moman la, pirman Seselwa, en servis ki nou kit li entern, akoz nou konnen petet ti annan sa mankman, sirtou bann dating site enternasyonal, kot Sesel i perdi ladan. Konman Seselwa, nou pe dir, enter postcode, oubyen ki region Lanmerik ou ete, konmsi menm son registration annan ler ou lost ladan. E ou dir ou pe chat ek en dimoun ki apre petet ou pa pou zanmen zwenn li. Me selman la ou annan loportinite, wi, mon pe chat ek sa dimoun, i dir mwan i reste Praslin, kanmenm mwan mon reste Port Glaud, me selman nou annan en gran sans zwenn. So, i pour bann dimoun onnet, vin onnet, senser, e bann problenm ki nou'n aprann, ki nou annan lo Facebook, avan nou kit li laba lo Facebook, annou fer li fresh la lo Buldu. Wi. E byen, sa apre ou dir annan sa bout konsey pour bann dimoun, bann relasyon, tousala. Wi. So, mon krwar bann feature i ava osi enteresan, konmdir ou menm, pa zis pour bann ki pe rod en lanmour, en Buldu, me si ou bezwen en pti problenm. Nou konnen apre, petet relasyon apre en bon pe letan, annan ler i vin fre, ki mannyer ou kapab heat up sa relasyon, rekonmans pwente, refer li vin gou. La i la. So, tou sa la i bann feature pour bann dimoun parey, konnen relasyon apre 10 an, 15 an, konmsi nou nepli romantik, nepli fer bann pti gesture ansanm, mon krwar nou pe dan en relasyon bonzour, bonswar, mon kontan dir avek mon msye. Mon pran en relasyon bonzour, bonswar, mon kontan bonzour, bonswar, konmsi nou napa nanryen enticing dan milye. Fodre nou kit li fresh, nou kit li gou. So, kapab ganny sa bann konsey antre nou menm konman user. Konnen nou care and share nou bann bon practice. E byensir, nou annan sa sikolog ki la ki pou donn nou sa lenformasyon konkret, kwa ki bann keksoz ki ou kapab fer pour sanz keksoz. Alright, Betty, mon pou dir ou mersi pour vini. Ou show i ankor still on dan Telesesel, ankor pe still donn bann advice bann koup tou? Wi, dan Telesesel, e dan Telesesel, napa ni mwan ki donn advice, zis dimoun i vini, zot konmans koze, akoz annan dimoun i kontan en platform pour zot koze. Annan dimoun, ler i annan sitan bokou lopinyon, i anvi partaze, prezan ler ou donn zot sa loportinite, zot donn ou menm. Me pour konstate, konmsi ki nou bann problenm dan bann relasyon Sesel, kwa ki problenm? Konmsi nou tro trankil, oubyen ki mannyer, konmsi, ki ou konstate dan ou show? En keksoz ki leve pli souvan, se dimoun, trwazyenm dimoun, dimoun konmsi ki rod en lot dimoun met dan relasyon, konmsi ou pa set in stone byen boner, ou pa'n konn, pran letan pour konn sa partner byen boner, e la, son laport i ouver, i kapab fer sa ki i anvi, nou pa vreman kominike osi. So, sa bann problenm, problenm kominikasyon, bann problenm pa senser, e ler ou pa pran letan petet konn en dimoun osi, ou pa konn son background, ou pa konn son karakter, prezan tousala i en sirpriz pour ou, prezan la ou annan en zanfan, prezan ou war li en pe agresiv. Menm kote sa garson osi, sa msye, i ganny li en partner ki petet pa ouver, pa koze, petet in ganny hurt dan lepase. I annan bokou, bokou sitiasyon, bokou problenm. Selman toultan i annan ki en dimoun in ganny hurt, prezan la keksoz i briz en pe. Wi. Wi. OK. Betty, mon annan en dimoun ki'n call, i dir felisit ou pour vin avek sa linisyativ. Sirtou i dir li sa ki kontan sa bout ladan, se pwente. Akoz dapre li pwente avan, tan ou konmans pwente, ou konmans konn sa dimoun. La prezan ki ou kapab devlop en relasyon, konpare avek petet konmela parey sa dimoun i dir, konman zot zwenn, zis seks, napa pwente, napa konn kanmarad, apre la, konmsi koz apre serten letan, seks nepli gou, tou keksoz i fann, i kase. Wi. Relasyon pa dire. So, sa pti bout pwente, alors, i en bon linisyativ, konmans pwente, konn sa dimoun, konn sa ki kontan, sa ki pa kontan, e keksoz petet ava vin pli byen, relasyon a mars pli byen. Wi, la e la. So, ou'n fini dir li, wi, sa menm, egzakteman. OK, bann dimoun dan lakour, so la ou sans pour rekonmans pwente, gou pwente? E wi. Mon mazin bann letan, lontan pa fer li selman, wi. Selman i gou pwente. E la ou annan en sans pour pwente, konmsi avan ou dir, la ki mon pou mete, kot mon pou al, oubyen konman en msye, Barbara, konman en msye ou pe al dan en bar, e mwan, mon pa konnen si ou osi ou deza fer, ou vin ek ou bann girlfriends, i annan enn i pou donn ou, petet i pa pou donn ou zis drink li, i pa pou donn ou zis bwar, i pou bezwen sponsor tou dalon bor ou. Prezan get nou, nou byen bwar lo sa msye, i pe fer krwar pe koz koz ek ou zis pour nou ganny tou nou bann drinks, apre nou sorti nou ale. So, prezan li, prezan i bezwen move on, se rod en lot pour konmans koz avek, ler ou gete in depans en ta larzan, i pa'n sorti ek nanryen. So, petet sa pour bann msye osi, zot larzan reste dan zot pos, ou kapab konmans chat, konnen, zwenn lezot dimoun, se rode lekel sa enn ki ou kapab annan en koneksyon avek, e pa depans sa gran kantite larzan parey ou ti pou fer dan bar. Pa donn dalon, tou keksoz, tou dimoun manze, bwar. Wi, la e la. OK. Betty, mersi, e mon pou dir ou pas en bon lazournen. Yes, so mon ti annan sa pour ou. Wi, so sa i en mask parey sa ki pour mwan. So mon a met sa enn ki la pour ou. Sa mask boulou pour mwan. Wi, wi. Ou kapab mete taler. Wi, ou kapab mete, selman mon mazinen ou pa anvi al rens li avan, akoz eski nou'n print apre mon met dan plastik direkteman. OK, mon kapab mars avil, mon fer en pti piblisite pour ou, en? OK. Selman pa pe rod en boulou pour pas sa dan. Betty, mersi. Pas en bon lazournen. Bonn sans avek ou site boulou. Ankor petet pwen for, pwente, apre zot a vin lanmoure, en. Nou donn zot boulou, apre sa boulou pwente, apre pwente, ta konnen zot pou kontan kanmarad a vin lanmoure. Mersi. E pas en bon lazournen. Mersi bokou, Barbara. Vwala, Sesel, sa ti nou topik konversasyon pour ozordi bomaten, en nouvo site kot ou kapab ganny en lanmoure, me byensir atraver pwente avan, sa i site boulou. Sa ti nou topik konversasyon.